يا من تسمع رسالتي في هذه الساعة، أسأل الله أن يحفظك ويسعدك ويوفقك وينور دربك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinayang ko man so angnos kano niya manga wata ko, manga apo ko, sambayabaya mawatan masiken. Sa bilang doa bon sa kanina Allah mapowa masira. Ari di bo so manano salam nanggo so kabarakatin ampon nanggo so limo o Allah Ta'ala nanggo so parihan intiakapin. Na makayangkap sa kano langolangon skano niya manga wata ko, manga apo ko, sambayabaya mawatan masiken, na siyapa mon sa ko na galiya ko pano lima bakikineg bagilay kano niya bitiyara. Ipendoa ko skano tanan o sa Allah, sa opama a rni sa doa sa kano a rn penggramen in, na gamotan ko o Allah Ta'ala sa magan sa magan. Nanggo opama man ka a rni sa doa sa kano a rn manga problema nin na solve o Allah Ta'ala sa magan sa magan. Nanggo totoon kano o Allah Ta'ala, pamandon kano o Allah Ta'ala, sa aya no saben-sabenal mapagakida, na so akida na makatorari, makasogat sa kanina Allah Ta'ala, maana so akida no Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niya ba kitano na penggoan manga poon na di kena niya manay bangosiyatan ko skano. Bera, min babi tadhkir, papaddaramtaram mambo iniya. Ka anda nga kasabotan o bon ka matomon sa kano manga wata ko manga apo, aya pan mapiya, aya pan malingaw, aya pan mapiya kinatonten on. So niya, bera, papadaraman ko sa kano manga apo, ha. Aya ko niya gali niyan, boyabit, a bilang pataraman ko kano ginawa ko nggo so skano, manga wata ko manga apo ko, na pidtaroan iyan a al-imanu bil yawmil akhir. Kapalitiyaya sa arn gay a moli. Kagina aya tano itago sa ginawa, gay a moli, na niya ba partner a doniya. Maana mo so kada a doniya wal akhirah. Me doniya nggo akhirat, tig a matowa. Doniya, na aya tano itago sa ginawa, na mazra'atun lil akhirah. Niya ba i bamomoyan, a iyo tano paggoboyan, bagaganin sa gay a moli. Na anto ba gay a moli ba ni pembitiyaan tano. Kagina, aya rn osto, na balitiyaya man i taw sa arn gay a moli, gera, siya di pegasalpeng sa nginga na manana manggola, iyo sa gay a moli. Kena mesa sa doniya, na giyan ki matakapa, giyan ki gaba sa oman isa a kanina budget, na gilay. Na akhirat, na penana bitiya bo. Na kagina kamaito, na pamitiyaan tano i ginawa tano, sa kapalitiyaan tano i nda pidtaw na kitab, a owa-owa gambatar iyo sa gay a moli. Aya paganay siya. Gay a moli, na arn mapiya iyo, na arn mawag. Nginga na mapiya iyo, iyo ba sa gay a moli i sorga, a inidatalagan o Allahu Ta'ala kano manga taw a magilek sa ikanin, balitiyaya sa ikanin a Allah. Nanggo iyo ba i arn mawag iyo sa gay a moli, ka iyo ba i naraka, a inidatalagan kano manga taw a di balitiyaya sa Allahu Ta'ala, nggo di magilek sa Allahu Ta'ala. Manga wata ko manga apo, a arn inogotin. Akhirat, na aya pidtaw o Allahu Ta'ala, sa dalem a Qur'an, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." So akhirat, tig o Allahu Ta'ala, na aya temo sa ka Muhammad sa kano doniya. Aya ni maana na aya temo i akhirat sa doniya. Siya sa pira ayat pidtaw o Allahu Ta'ala, "Araditum bil hayatid dunya minal akhirah?" Nginan, tig o Allahu Ta'ala, i belabi no i oyagoyag sa doniya sa oyagoyag sa akhirat. Fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Pagkomperan, tig o Allahu Ta'ala, akhirat nggo doniya, na da katimbangan a doniya sa akhirat, aya tabiya na pero. Niya ba manga wata manga apo. Na aya no ri tago sa ginawa, na pidtaw o Allahu Ta'ala, a inipayag in i nginga na katamanan a taw sa gay a moli. Pidtaw o Allahu Ta'ala sa Qur'an, "Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin." Mbayabatay so soy, tig o Allahu Ta'ala, na mingkamaoma so gay a moli, na pagokagen a isa i perin. Rimboyan a isa i perin. Aya bo tabiya rin di rimboyan, tig o Allahu Ta'ala, na so manga magilek sa Allahu Ta'ala. Niya ba i kabayabi tano, kano tano kajanggilan, gono tano giyangatan. Pidtaw o Allahu Ta'ala pen sa pira ayat, Tig iyan, "Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnih." Al-ayah. Pitharo o Allahu Ta'ala, gaya mori na pagoyan o taw so losorin sa tiyan. Pagoyan o taw so ina nin, pagoyan o taw so ama nin, pagoyan o taw so karoma nin, pagoyan o taw so wata nin. Ka oman i isa, tig o Allahu Ta'ala, skaniyan i bagitong sa poon i kalidas iyan kano mapasang a gataman. Nginto kapapagoya? Aya nin sabap na kagiya aya kapapagoya na isa kano tagagsin na gilek iyan sa komanan poon i problema nin. O amay ka makobay sa ikanin i soy rin, makobay sa ikanin i ina nin, makobay sa ikanin i ama nin, makobay sa ikanin i karoma nin, makobay sa ikanin i wata nin, na gilek iyan sa komanan poon i problema nin. Inonta na niya ba so tagagas o taw. Ka sii sa doniya na niya ren ba i paninindeg ka. Niya ren ba i paninindeg ka sa aya antaa ka kapaninindeg na so pamilya ngka. Sa apiya ngin den i kapasang iyan a katamanan, o aren makagilek na di ka makaginaga sa kadawaga sa manga wata na oman isa, tawagan in, sa kigoan in a malimo rin so manga wata nin o sawari, sabap sa aren pakagilek. Na o sa giya na hari kiyamat, sabap sa kapasang in, na da di ka na mori a mapanawag a isa ka pagoyan a isa i prin. Na niya ba i tito a katamanan o sa giya mori. Ogaid aren linabit o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pakasilong, di ren pakaamong ped a ngangag, na ngori ren pakaamong gabosiyog o sa giya na hari kiyamat. Aya pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii kano hadith in, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Pito kataw atawa ka pito kabiyas, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ipapazilongen o Allahu Ta'ala kano masilong in a da ren masilong san towagay, aya tabiya so masilong o Allahu Ta'ala langon a taw a ped a ngangag. Ikaisa, imamun adil, so gonotan a matito. Basta aya malinabit o Nabi sallallahu alaihi wasallam so gonotan a matito. Aya maana apiya ngin a gonotan. Magidsan i gonotan a pamilya, gonotan a organization, gonotan a kapaginger. Asar ka itonay nin so kawagib o bagonot ron, na inibasar o Rasul sallallahu alaihi wasallam i namba na pasilongen o Allahu Ta'ala. Ikadowa, shabbun nasha'a fi ibadatillah. So mangoda, magidsan bo i mama babay, a siya ren siran migasira sa simba sa Allahu Ta'ala. Toron mene kinaigasiya na toyan iran, netiran sa patayan iran i simba sa Allahu Ta'ala. Na aya nin maana i ikadowa ba into pakasilong sa kano masilong o Allahu Ta'ala. Da ren masilong san towagay, aya tabiya, nto bo mamasilong o Allahu Ta'ala langon a taw a ped a ngangag. Aya ikatlo, rajulani tahabba fillah, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. So dowa kataw a mama a bakat a galiniyan a isa i prin, sa oman siran makapagobay, na aya niyan bitiya simba sa Allahu Ta'ala, na oman siran bitas, na aya niyan bon bitasan na simba sa Allahu Ta'ala, na makasilong into ba a manga taw a bakat a aya nin kapagalini sa prin na lillahi ta'ala. Aya ikapat, shabbun aw rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. So isa a mama, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na so atay nin na nakapikit ren sa masgit. Aya nin maana nakapikit sa masgit, aya nin kaandaman a masgit. Da a batin sa pitharo kanggiyamaa. Mariri ginawa on di makanggiyamaa. Aya pn roo na di nin kalingayan, aya nin maana na malimpiyon i masgit, magidsan i liyo roo ko masgit na malimpiyon i, na di nin kalingayan, enggo di nin makowa i ginawa nin. Aya nin maana makasilong ba into ba sa kano masilong o Allahu Ta'ala, da ren masilong sa kano nto agay, aya tabiya so nto ba masilong o Allahu Ta'ala. Aya ikalima na rajulun da'athu imra'atun dhata mansabin wa jamalin faqala inni akhafullaha rabbal alamin. Ikalima na so mama a bagasan, matilabar, matagas a mama, na nggatn a babay sa karopangan. A anto a babay na di kna baloga, kabalbansa, di kna pagiso babay, kamanisan, kadzakiran. Na sabap sa gilek in sa Allahu Ta'ala, na anto ba i di nin kabagato, na gagilekan in skaniyan sa Allahu Ta'ala. Sa aya nin daron, inni akhafullaha rabbal alamin, saki pagagilek ko so Allahu Ta'ala a Kadnan o langon o alam. Na makasilong kano masilong o Allahu Ta'ala into ba a taw, mama, a arni bagato nin. Ogaid na sabap ko sa gilek in sa Allahu Ta'ala. Aya ikanm, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu. So isa a mama a banaraka sa isa a sadaka, nanggo manganggay sa isa a panganggay, na ibagman in, ipedzoon in, ipedikriton in, sa aya nin opama, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na di katakawan o biwang in so nganin-nganin a inggen o kawanan in. Aya nin maana pakatotoo sa ikhlas i kapenggowa nin santo ba pasirongen o Allahu Ta'ala. Aya ron ikapito, na rajulun dhakarallaha khaliyan hatta fafadat aynah. So isa a mama, atawa ka isa a taw a pedarman in so Allahu Ta'ala sa pedsenggay-senggay, taman sa aya nin resulta na mampay so on o mata nin sa oriyan in girek in sa Allahu Ta'ala, nanggo taram in sa Allahu Ta'ala. Kagiya na kami to manga wata manga po na di tano nggitan to pekendon, aya importante aren maso kowan a guideline tano, atawa ka aren gatarman tano a mabaya pegan o gatamanan o sa giya na hari kiyamat. Na kagiya na kami to na sanan sa kano i kapapanay kayon, ka sekano pan i labi a mataw manga wata manga po. Kagiya na kami to na ilahuna kifayatan. Wallahu ta'ala a'lam. Wa ila liqa'in akhar, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.